Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Юмахлӑ ҫӗршыв ҫитес вӑхӑтра 240 шӑпӑрлана йышӑнма пултарӗ. Ача садне халӑх пӗрлӗхӗн кунӗнче Шупашкарти Благовещенский микрорайонта уҫрӗҫ. Тулли мар мобилизацие лекнисене пӗр хутчен тӳлев параҫҫӗ. Вӑл 50 пин тенкӗпе танлашать. Халӑх юррисемпе ташшисемпе паллаштарас тӗллевпе ыркӑмӑллӑх концерчӗ иртрӗ. Кӑҫал унта Атӑлҫири пултарулӑх ушкӑнӗсем те хутшӑнчӗҫ. Правительство ҫуртӗнче тунти кунсерен иртекен ларура республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тулли мар мобилизацие лекнисене пӗр хутчен тӳлев парассине пӗлтернӗ. Пулӑшу регион шайӗнче пулӗ. Вӑл 50 пин тенкӗпе танлашать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пӗлтернӗ тӑрӑх, кун ҫинчен калакан йышӑнӑва алӑ пуснӑ хыҫҫӑн укҫа-тенкӗ мобилизациленисем патне кӗске вӑхӑтра ҫитмелле. Ҫар ҫыннисенчен чылайӑшӗ хӑйсем тӗллӗн япаласем туяннӑ. Пулӑшу тӑкаксене саплаштарма вырӑнлӑ пулӗ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Ҫар ҫыннисем патне килекен тӑванӗсен вӗренӳ чаҫӗсене эрех-сӑра илсе кӗме юрамасть. Салтаксене кирлӗ пулӑшу парассипе Чӗмпӗр облаҫӗнче республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ӗҫченӗсем тӑрӑшаҫҫӗ. Чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Чӑваш Енре те Раҫҫейри пекех кӗрхи призыв пуҫланчӗ. Тулли мар мобилизацие пула кӑҫал вӑл пӗр уйӑх каярах тытӑнчӗ. Призыв раштавӑн 31-мӗшӗччен пырӗ. Чӑваш Енри ҫар комиссарӗ Бахтиер Холиков каланӑ тӑрӑх, кӑҫал салтак аттине тӑхӑнакансен шучӗ иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан сахалрах. Муниципалитетсем кӗрхи призыва туллин хатӗрленсе ҫитнӗ. Медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухма чӑрмав ҫук. Ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫне пурнӑҫлама хатӗррисем чӳк уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче ҫар чаҫӗсене ҫул тытӗҫ. Вӗсене ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнтармӗҫ. Хӗсметрен таврӑнакансем каялла килӗсене кайӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен Чӑваш Енри ҫамрӑксем ҫирӗп сывлӑхпа палӑрса тӑраҫҫӗ. Республикӑра ҫитӗнекен ӑрӑва патриотизм воспитанийӗ парассине пысӑк тимлӗх уйӑрни те сисӗнет. Ҫара каяссинчен тарса ҫӳрекенсен йышӗ ҫулсерен чакса пырать. Ҫӗнӗ Шупашкар экономика тӗлӗшӗнчен уйрӑммӑн аталанакан хула тӑрӑхӗ пулса тӑрать. Раҫҫей правительствин постановленине ҫӗршыври правительство председателӗ Михаил Мишустин алӑ пуснӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта уйрӑм экономика лапамне йӗркелени ҫӗнӗлле аталанма тата республикӑна хушма инвестици илӗртме пулӑшать. Йывӑҫ тирпейлессипе апат-ҫимӗҫ, хими промышленноҫӗн проекчӗсем аталанӗҫ. Экономикӑна хӑвӑрт аталантарма пулӑшакан лапам валли 500 ытла гектар ҫӗр уйӑрнӑ. Унта пилӗк компани хӑйсен производствине вырнаҫтарӗҫ. Вӗсем 13 миллиард тенкӗлӗх инвестици явӑҫтарма палӑртаҫҫӗ. Ҫавна май пӗр пине яхӑн ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Резидентсем налук тӳлевӗпе ҫӑмӑллӑхсем илме пултараҫҫӗ. Унӑн калӑпӑшӗ 2 миллиард тенкӗпе танлашать. Тинех кӗтсе илчӗҫ. Халӑх пӗрлӗхӗн кунӗнче Шупашкарти Благовещенский микрорайонта пурӑнакансем тӳрех икӗ уяв паллӑ турӗҫ. Унта юмахлӑ ҫӗршыв ача сачӗ уҫӑлчӗ. Вӑл ҫитес вӑхӑтра 240 шӑпӑрлана йышӑнма пултарӗ. 21-мӗш ӗмӗр ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерекен ача сачӗ пӗчӗк тусӗсене тата вӗсен ашшӗ-амӑшне мӗнпе тӗлӗнтерме пултарать? Хуравӗ черетлӗ сюжетра. Кӗтме пӗлекенсем телейлӗ теҫҫӗ. Ҫак каларӑш Василиса, Варя тата вӗсен амӑшӗ Олеся ҫинченех тейӗн. Ҫамрӑк ҫемье Благовещенски микрорайона пурӑнма куҫма тахҫанах шухӑшланӑ. Анчах вӗсене ҫуртсен ҫывӑхӗнче ача сачӗ пулманни чарса тӑнӑ. Питӗ аван туса панӑ, современный, ҫутӑ, хитре садик, ҫӗнӗ площадкӑсем. Икӗ хӗрачи та юратаҫҫӗ шыва кӗме. Пулсан пӗрремӗш ҫырна пӗр кружоксене, дополнительные занятисене, секцисене обязательно ҫӳрепӗр. Юмахлӑ ҫӗршыв ача сачӗ шӑпӑрлансене чӑннипех те асамлӑ утрав ҫине илсе ҫитерме хатӗр. Кунта пӗчӗккисене аталанма, вӗсен тавракурӑмне анлӑлатма пӗтӗм май пур. Тепӗр кунта ачасене ҫиппе кӑна мар, алмазная вышивка тепӗр унпа тӗрлеме, лентӑсемпе, ҫӳхе лентисемпе тӗрлеме. Ҫут ҫанталӑк панӑ Укҫасӑр панӑ питӗ чаплӑ материалпа усӑ курса спил ӗнтӗ. Тура, йывӑҫ тураттине касса сыпӑксем тунӑ та ҫавна усӑ курса эпир ачасене чӑваш чӗлхине юратма, тавракурӑмне ӳстерме, чӑваш чӗлхин илемне ӑнланма, вӗсене туйӑмне ҫуратма тата чӑвашла калаҫма кӑсӑклантарас тесе эпир ҫак майпа эпӗ спилопластика мелпе. ӗҫлетӗп. Проект йӗркелӳҫисем ачана ишме вӗрентес, шывра чӑмпӑлтатма хӑнӑхтарас шухӑшлӑ ашшӗ-амӑшӗ ҫинчен те манман. Ача садӗнче ятарлӑ бассейн пур. Ӑста инструкторсем пӗчӗккисене ишме вӗрентнипе пӗр танах шывран хӑрамасӑр тӗрлӗ вӑйӑ выляттарас енӗпе те ӗҫлӗҫ. Ҫак микрорайон ҫултан ҫул пысӑкланса пырать. Кунта ҫамрӑк ҫемьесем нумай, ачасем нумай. Ҫак ӗнтӗ ача-пӑча садикӗ питӗ кирлӗ ҫакӑнта. Чӑнах та 240 ача ҫак садике кайма пуҫлать. Самый пӗчӗккисенчен ҫулталӑкран та кайма пултараҫҫӗ. Ҫулталӑк ҫурӑран. 12 группа пулать. Групписем пысӑк мар. Юмахлӑ ҫӗршыв ача садӗнче никам та тунсӑхласа лармӗ. Пӗчӗккисене тӗрлӗ енпе кӑсӑклантарма кунта агролаборатори, сенсорлӑ пӳлӗм, музыка лапамӗ, пукане театрӗ, ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн кӗтесӗ те пур. Балерина пулма ӗмӗтлисем хӑйсен ӑсталӑхне ятарлӑ студире аталантарма пултараҫҫӗ. Пӗчӗккисен сывлӑхне ҫирӗплетме, вирус чирӗсенчен профилактика ирттерме тӑварлӑ пӳлӗм пулӑшӗ. Ача сачӗ хӑйӗн тусӗсене Ҫӗнӗ ҫул умӗн йышӑнма пуҫлӗ. Хальхи вӑхӑтра вара унта ачасен ушкӑнӗсене йӗркелес енӗпе тимлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Сантовская, Николай Скворцов. Чӑваш Ен культура еткерлӗхӗн сӑваплӑ вырӑнӗсемпе пуян. Вӗсемпе паллашма, чиркӳсемпе мӑнастирсене ҫитсе курма кӑҫал ҫеҫ пирӗн тӑрӑха 45 пин ҫын килнӗ. Туризмӑн ҫак енне малалла аталантарас тӗллевпе Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ тата Чӑваш митрополин епархийӗсем килӗшӳ ҫирӗплетрӗҫ. Чӑваш Республики 250 ытла чиркӳ тата ҫичӗ мӑнастир пулнипе палӑрса тӑрать. Вӗсен йышӗнче федераци тата регион шайӗнчи культура еткерлӗхне упракан объект чылай. Ҫак сӑваплӑ вырӑнсем тӗрлӗ тӑрӑх ҫыннисене те тыткӑнлаҫҫӗ. Нумайӑшӗ вӗсене ҫитсе курма тата унта хӑйсен тӗнне пӑхӑнса тӗрлӗ йӑла-йӗрке ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Сӑваплӑ вырӑнсем тӑрӑх йӗркелекен ҫул ҫӳрев туризмӑн тӗрлӗ енне аталантарма май панине Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев та асӑнчӗ. Ҫак вырӑнсем тӗн ҫыннисене кӑна мар, ҫӗршывӑн историпе культура еткерлӗхне тӗпчекенсене те кӑсӑклантараҫҫӗ, палӑртрӗ вӑл. Ҫирӗплетнӗ килӗшӗве пӑхӑнса республикӑра чиркӳсем ҫӗклес, халӑха ӑс-хакӑл культурипе кӑмӑл-сипет воспитанине парас тата ытти енпе ҫыхӑннӑ ыйтусене тимлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Чӳк уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче республикӑра сиренӑсен сассине илтме пулӗ. Ку черетлӗ тӗрӗслев. Ҫавӑнпа та Раҫҫейри синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем халӑха лӑпкӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Тӗрӗслеве гражданла хӳтӗлев вӗренӗвӗпе килӗшӳллӗн ирттереҫҫӗ. Сиренӑсем вунӑ сехет те 40 минутра ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Вӗсем «Внимание всем» тесе янӑрӗҫ. Аса илтеретпӗр, гражданла оборонӑна систерекен сасса халӑха авари, инкек, тӑшман тапӑнас хӑрушлӑх тухсан параҫҫӗ. Ун пек чухне кашнин радиоприемник е сенкер экран ярса панӑ васкавлӑ пӗлтерекен хыпара илтмелле. Пӗлнӗ информацие ҫывӑхри ҫынсем патне илсе ҫитермелле. Халӑх пӗрлӗхӗн кунӗ ҫамрӑк уяв пулин те йӑла-йӗркепе пуян. Шупашкарта Раҫҫейри паллӑ музыка хайлавӗсем Хамӑра Раҫҫейсӗр курмастпӑр ыр кӑмӑллӑх концерчӗ иртрӗ. Ӑна православи культурин тата Раҫҫейри пӗчӗк хуласемпе ял тытӑмӗсен шайӗнче ирттерчӗҫ. Унта Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи пултарулӑх ушкӑнӗсем хутшӑнчӗҫ. Чечеклен, юратнӑ Чӑваш Ен, уянлан ҫамрӑклан ҫулсерен. Концерта республикӑри агропромышленноҫ комплексӗнче тата социаллӑ тытӑмра ӗҫлекенсене халалланӑ. Куракансен йышӗнче ялта ӗҫлесе пурӑнакан ҫынсем, тухтӑрсемпе вӗрентекенсем, культура ҫуртӗнче вӑй хуракансем тата ыттисем те. Фестиваль тӗп тӗллевӗ халӑх юррисемпе ташшисене ӑша хывма пулӑшасси, хальхи композиторсемпе паллаштарасси. Концерт программи кӑҫалхи ҫу уйӑхӗнче Мускаври Зарядье паркра пӗрремӗш хут сцена ҫине тухнӑ. Кайран Севастополь, Чулхула, Шупашкар хулисене ҫитнӗ. Уявра ӗҫре палӑрнӑ хастарсене хисеп хучӗсемпе тата парнесемпе чысларӗҫ. Ӗмӗрсем тӑрӑшшӗ ытти халӑх ҫыннисемпе туслӑ, пӗр-пӗрне пулӑшса, ӑнланса пурӑнма хӑнӑхнӑ чӑваш ҫынни, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Халӑх пӗрлӗхӗн кунӗ вара тепӗр хутчен ҫак туслӑха ҫирӗплетме, аталантарма май парать. Ҫак уяв пирӗн халӑх пӗрлӗхне, Тӑван ҫӗршыва юратнине, унӑн хӑвачӗпе аталанӑвӗшӗн пӗтӗмпех тума хатӗррине сӑнарлать. Кӗрхи сивӗ тапхӑрта шӑнса чирлес мар тесен организма витаминсемпе пуянлатма сӗнеҫҫӗ тухтӑрсем. Омега-3 тата ытти усӑллӑ элементсем вара пулӑра тата унӑн вӑлчинче чылай. Сывлӑха ҫирӗплетес, Камчатка пуянлӑхӗпе сайланас кӑмӑллисене ҫак кунсенче Шупашкара йыхравлаҫҫӗ. Регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗнче тутлӑ тата техӗмлӗ пулӑ туянма май пур. Чӑваш Енре пурӑнакансем Камчаткӑри пулӑ тутине, унӑн пахалӑхӗпе усӑлӑхне аван пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫак пуянлӑха сутма килнине пӗлсен вӗсем ир-ирех черет тӑма васкаҫҫӗ. Тутанса пӑхма та параҫҫӗ. Икра, хӗрлӗ пулӑ, шурӑ пулӑ пӗтӗмпех тутанма параҫҫӗ. Лайӑх пулӑ, тутлӑ пулӑ, витаминсем нумай, значит, но хӑйӗн хакне кӑларать, эп ҫапла шутлап. Камчатка пулли халӑха тутлӑ тата микроэлементсемпе пуян пулнипе килӗшет. Ҫак пахалӑхсене ҫухатас мар тесе пулла тата унӑн вӑлчине Чӑваш Ене ҫурутравран тӳрремӗнех илсе килеҫҫӗ. Пӗрремӗш хут илмес. Мана питӗ килӗшет вӑл. Унта пулӑ ҫӑвӗ, все-таки омега-3. Чавыча, белуга, клыкач тата ытти те. Сентресем ҫинче 37 тӗрлӗ пулӑ курма пулать. Сутуҫӑсем кашни туянаканӑн кӑмӑлне ырӑ канаш-сӗнӳпе тивӗҫтерме хатӗр. Кам ачисене сӑйласшӑн, кам уява васкать. Михаил Иванов вара ҫуралнӑ кунра пулӑ туянма ҫитнӗшӗн чунтан хӗпӗртет. Хама хам парне турӑм, палӑртать вӑл. Тутлӑ, тутлӑ. Эп хам Дальний Востокра служить тунӑ. Вот, унта ҫикеен ун пек япаласене. Кунта килсе ун пек часах пулмастчӗҫ, а халь килсе каяҫҫӗ пек, с удовольствием килсе илеп. Камчатка ырлӑхне пӗрре ҫисе пӑхсан тепре те тата виҫҫӗмӗш хут та килен, палӑртаҫҫӗ туянакансем. Тутлӑ пулӑллӑ, вӑлчаллӑ пулас кӑмӑллисен Шупашкарти регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗн пиллӗкмӗш хутне ҫитмелле. Сутуҫӑсем чӳк уйӑхӗн 12-мӗшӗччен ӗҫлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Георгий Кривошеин. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Елизавета Цветкова сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.